Nyob zoo ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, ntawm no kuv yuav los qhia peb mus kov txog AI na. Nej los saib kuv no lub Gemini no mas nws muab sau ntawv Hmoob ua duab tsis tau na. Nej yuav tsum mus muab ib lub app teeb haj, lub app li kuv yuav coj nej mus saib tom no na. Lub Grok no, lub Grok no nej mus rub los coj los ces muab coj los sau ua ntawv Hmoob no mas txhais ua lus Askiv na. Saib, mus rub li no na. Nkag mus hauv lub uas Play Store no na, ces nej mam mus ntaus lub npe hu tias Grok no na. Grok ces thaum li no lawm ces nej mus download. Kuv mas kuv twb download cia tas, tsuas tias kom kuv update no xwb. Nej mus download lub no coj los siv na, coj los txhais lus, txhais ua lus Askiv rau nej. Thaum nej mus download tau lawm na, ces thaum nej siv lub app no, ces nws muaj peb qho tias nkag Gmail no na, ces nws tawm lub xiav xiav li lub kuv kauj, muaj peb kab. Qhov no mas kuv tsuas ua nej saib ces nws tawm lub li no xwb. Ces nej mus nkag kom login Gmail. Nkag mus rau hauv lub Grok no. Lub Grok qhov uas kuv yuav qhia nej mus saum no na. Saum no ces hais tias nug thiab yuav ua dab tsi ces yuav muab txhais lus sab tom no ces yog ua duab, ua duab na, sab tom no uas yog free xwb os. Qhov no ces nej tsuas sau ntawv li no, mus raws li kuv qhia nej ua hauv no na. Sau hais tias nyob zoo os, thov pab muab kab lus no txhais ua lus English rau kuv, ces nws yuav txhais los tib si rau nej los. Thaum tau li no lawm ces muab xa mus kiag, xa mus kiag tos ib pliag ces nws txhais tau tuaj, mam li txhais ua cov lus English. Thaum tau li no lawm ces nej mus kha loj los yog copy rau ntawm ob lub uas ces muaj ob tug khij li ob teev ntawd na, ces nej mus copy txij qhov kuv maim li no rau nej na, ces nej mam li coj mus tso rau tom lub app Gemini ntawd. Txog li no, txog pob nram qhov no, ces nej muab copy kha loj sab tom no, rub li cov ntawv mus li no, rub kom thoob plaws txog ntawm ob lub uas ob teev li lwm dej ntawd na, ces nej muab kha loj kiag coj mus tso rau ntawm lub app Gemini. Nkag plaws lub app Gemini. Mus muab daim duab. Mus muab daim duab uas yog yus daim duab kiag. Rau kiag li no ces muab kab ntawv coj mus vas tso plhuav tso. Thaum tau li no lawm no ces tos daim duab tau. Daim duab tau ces nej mam li muab tib teb xa mus ces nws ua duab kiag tuaj lawm xwb. Tab sis lub app no ces nws tsuas pub yus siv free txij li xya yim daim nqi los xwb na. Dua li ntawd ces koj yuav ua ces koj tau them nyiaj lawm xwb. Cov AI no ces ua kom yus muaj muaj siab xwb. Koj yuav siv tseeb tiag tiag ces koj yuav tau them nyiaj na. Tos ib pliag, ib pliag ces tau lawm. Yog tias yus them nyiaj mas haj yam ua ceev thiab nws ua tau raws yus siab nyiam tshaj plaws li. Sau tus prompt li no ces yog yus xav yus, yus sau yus, tab sis nej tsum tau sau ntawv Hmoob kom meej meej yog yog tas tas lub uas txhais no thiaj txhais tau raug raug ces nej thiaj coj mus ua tau duab kom zoo nkauj li no na. Ces no ces ua tau tus tsov thiab tus neeg ob tug poj ntxoog lawm. Ua tau tus tsov poj ntxoog thiab tus neeg nyob rau qhov qaib li zoo tshaj plaws li os. Yog tau ces coj mus ua na, qhov saum no ces nej muab download cia. Yog nej xav tuaj download tsis laib ces nej mus qhov peb ceg ntawd muab share tawm rau tom WhatsApp. Ua tsaug ntau.